Na aneuëk kaméng dan na aneuëk keubiri. Sigala lat batat kayée batée, iték angsa trok bak cangguek purée, nyan banmandum ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menciptakan bermacam ragam permasalahan, sehingga mi geutanyoe udeb lam donya, ho nyang tatajo pat nyang taduek mupok ngon masalah. Bandum geutanyoe selalu tahadapi permasalahan. Mulai permasalahan dalam gampông, yaitu permasalahan masalah ureuëng hana seumbahyang. Nyoe cukup that jai ureuëng hana seumbahyang. Masalah dalam keluarga meunan cit, masalah dalam rumoh tangga, cekcok antara suami dan istri, nyoe pun sering terjadi. Nyang bingong ulée Teungku Imum dan ulée Pak Geuchik. Bak geupeutimang masyarakat, sunggoh macam persoalan nyang na dalam gampông, baik dalam gampông tanyoe ataupun dalam gampông gob. Mulai tanyoe manyak sampai dewasa, sampai tuha, selalu geutanyoe berhadapan dengan segala macam permasalahan. Masalah dalam rumoh tangga. Watée ka cekcok, hei Pak Geuchik, hei Teungku Imum, anian geupeuteupat masalah, selesai masalah. 3 buleuen lheueh nyan, ka meutamah aneuëk miet lom. Bermacam ragam permasalahan geutanyoe akan tahadapi. Namun hai mi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe, ingatlah nyoe ukeue geutanyoe, bandum geutanyoe syiek putik tuha muda akan tahadapi peuet boh permasalahan nyang sangat dahsyat. Na ya mi, nyoe ukeue geutanyoe bandum hana keucuali, boh aneuëk miet, boh ureuëng tuha geutanyoe akan tahadapi peuet boh masalah. Masalah nyang pertama, masalah keumatian. Nyoe hana soe ék atasi masalah nyan, melainkan Allah dan Nabi. Meunyoe geutanyoe seulamat iman watée maté, nyan geutanyoe seulamat tamong dalam syeuruga ngon Nabi. Man kiban cara atasi nyan hana soe laén melainkan Allah dan Nabi. Meunyoe geutanyoe tapatéh peurintah Allah, tapatéh peurintah Nabi, insya Allah mi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, watée nyawöng troh bak reukueng meurumpok kheun kalimah la ilaha illallah. Karena neupeugah Nabi, "Man kana akhirul kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sibarangkasoe nyang na akhé peurkataan meurumpok kheun kalimah la ilaha illallah, tamong syeuruga. Nyoe mi masalah nyang peurtama nyang akan geutanyoe hadapi. Hana treb, kadang treuk, kadang singoh, kadang lusa. Masalah nyang keudua, masalah seu'eul Mungkar dan Nakir. Mungkar dan Nakir akan geuteumanyong bak geutanyoe di dalam kuburan. Nyoe masalah nyang paleng bahaya bagi geutanyoe, nyang paleng rayeuk bagi geutanyoe, akan tahadapi bandum geutanyoe alam kuburan, persoalan Mungkar dan Nakir. Apakah geutanyoe jeuet tajaweueb keutika geutanyong, "Man rabbuka?" Nah, teukeujot geutanyoe dalam kubu watée geutanyong lé Mungkar wa Nakir. Apakah geutanyoe jeuet tajaweueb peurtanyaan? Meunyoe jeuet tajaweueb, geutanyoe soe nyang atasi watée nyan? Meunyoe geutanyoe tapatéh lam donya nyoe peue nyang geuyue Nabi, tapatéh, tapeujiôh peue nyang geutham Nabi, insya Allah persoalan Mungkar dan Nakir nyoe geutanyoe biasa mantong bak tajaweueb. Kon tanyoe nyang jaweueb, tapi amalan nyang geutanyoe peubuet siuroe-uroe masa dalam donya, ngon amalan nyan kheueh leupah geutanyoe di dalam alam kuburan. Persoalan nyang keutiga, masalah nyang raya panyang nyang keulhée, yaitu masalah blang padang mahsyar luwah meuhala. Meuribée thon jak tapasang unta, mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Hai mi meutuwah, bak watée nyan geutanyoe meuleu'a-leu'a leukang tapak kareuna tanoh geupeugét lé Allah Taala dari timah, kareuna seu-uem mata uroe ju tanoh dari timah nyan meudrok-drok, meuleu'a-leu'a leukang tapak geutanyoe. Watée nyan hana soe tulông, hana soe peuglah masalah nyan. Meunyoe masalah di donya gampang. Masalah rumoh tangga geupeuglah lé Pak Geuchik ngon Teungku Imum. Boh gampông tanyoe, boh gampông gob. Masalah dalam desa geupeuglah lé Pak Geuchik ngon Teungku Imum. Karena geutanyoe bacut-bacut ka jeuet masalah. Manok rhot bak reunyeun ka jeuet masalah. Manok rhot bak reunyeun ka peugah bak Teungku Imum. Padahai manok keunong taeun. Bok rhot bak reunyeun ka meudaleh keu ureueng rumoh nyan. Manok lôn ka ipoh. Padahai manok keunong taeun. Persoalan masalah dalam donya jeuet dijaweueb oleh Pak Geuchik Teungku Imum, insya Allah. Tapi persoalan singoh blang padang mahsyar, meunyoe na geutanyoe masa lam donya nyoe lagée bunoe uroe takhanduri mulod keupada Nabi, insya Allah singoh di blang padang mahsyar, Rasulullah beserta malaikat Jibril geukalon geutanyoe dalam blang padang mahsyar dari jiôh. Watée nyan malaikat geupeurintah lé Nabi Muhammad, "Hai malaikat Jibril, jak kalon siat, aneuk awak ipat deh jiôh that." Geubeudôh malaikat Jibril geubeurangkat geujak kalon. Watée geukalon, teunyata hai mi, masyarakat Pulo Gampông U beserta ureuëng-ureuëng nyang hadir bak dakwah malam nyang berbahagia nyoe. Watée nyan geubalek malaikat Jibril bak Rasulullah, "Ya Rasul, umat droeneuh awak Pulo Gampông U." Ha? Awak Pulo Gampông U. Nyang khanduri uroe Rabu uroe nyan. Nyo. Watée nyan Rasulullah geupeurintah malaikat Jibril, "Jak cok siat awak nyan. Ba keunoe siandon." Tanyoe bandum diyup-yup payong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta Nabi geutanyoe tatamong dalam syeuruga. Masalah nyang keupeuet nyang sangat dahsyat. Masalah nyang keupeuet nyang sangat besar masalahnya. Hana soe ék peuglah masalah nyan, yaitu watée geutanyoe geucék amalan, rot céng unun amalan keubaikan, rot céng wie amalan keujahatan. Masa nyan, soe nyang bantu geutanyoe? Hana laén melainkan Nabi Muhammad nyang geutanyoe peurayeuk bak malam nyang berbahagia nyoe, nyang ikhlas lillahi ta'ala. Mudah-mudahan deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi bak malam nyang berbahagia nyoe, nyan di ateueh ôn céng nyan, watée geutanyoe singét wie lam neuraka. Meunyoe geutanyoe singét céng, geutanyoe singét unun, alhamdulillah dalam syeuruga. Meunyoe bacut lagée singét wie, watée nyan geucok ija rida Nabi Muhammad, geupeuduek rot ôn céng rot unun. Alhamdulillah, geutanyoe hai mi, geutanyoe hai teungku, tamong syeuruga beserta Rasulullah. Maka bék tuwoe-tuwoe geutanyoe tameuseulaweuet sabe keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit masalah lam donya, nyan gampang that masalah lam donya. Masalah lam gampông ék geupeuglah lé Pak Geuchik ngon imum. Masalah lam keumukiman, miseue tapeugah, masalah lam keumukiman na teujadi antara selisih paham masalah geuchik ataupun masalah mukim dan masalah khatib, nyoe bisa geuatasi deungon huköm agama nyang geuba oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena geupeugah lé Saidina Ali, masalah cara atasi masalah, cara mengatasi masalah, geupeugah Saidina Ali. Geukheun lé Saidina Ali, apabila ukée nyang na bak jaroe geutanyoe meugareueh muka geutanyoe sehingga luka, nyan masalah nyang toh nyang tabeuet, peue takoh ngon jaroe ataupun takoh ukée? Takoh ngon jaroe atau takoh ukée? Takoh ukée, asai masalah jih ukée. Gara-gara ukée meuklok muka, ukée tapinah, aneuk jaroe mantong masa. Meunan cit huköm nyang teujadi miseue jih uroe nyoe. Selisih paham antara mukim dan geuchik, mukim dan khatib. Nyoe hanjeuet keu masalah rayeuk, nyan masalah keucil. Piléh mantong geutanyoe, apa masalahnya? Peue teuma persoalan jih antara mukim dan khatib? Nyan persoalan nyan mantong geutanyoe atasi. Nyang mukim dan khatib hanjeuet tapinah. Lagée aneuk jaroe meunoe, hanjeuet takoh aneuk jaroe. Nyang takoh ukée nyang jeuet keu masalah. Meunan cit permasalahan nyan tapeusé mantong. Antara imum mukim, imum khatib, nyoe meunyoe na permasalahan, nyoe permasalahan nyan geutanyoe urusi deungon huköm-huköm agama nyang neupeugah, nyang dikeubah oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan meunyoe geutanyoe tameuhuköm lagée huköm nyang ka lheueh Allah peutreun, lagée huköm nyang ka lheueh neubi lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah geutanyoe watée geupeuék onceng nyang masalah amalan geutanyoe, insya Allah geutanyoe geutulông lé Nabi Muhammad, geucok ija rida Nabi, geupeuduek rot uneuen geutanyoe tamong dalam syeuruga. Dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa mengatasi segala masalah, boh masalah ubit, boh masalah rayeuk, boh masalah raya panyang nyang lagée bunoe tapeugah peuet boh masalah nyan, beuneuingat beugét, mudah-mudahan dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe nyan beujeuet tacok keupada iéleumé dan beujeuet keupada amalan geutanyoe dalam siuroe-uroe. Kheun lé ureuëng tuha jameun, ya, meunyoe na meumét-mét jaroe, teuntée na meu-ék gigoe. Meunyoe na takhanduri meuleuet masa lam nanggroe, teuntée na syufaat Nabi singoh uroe dudoe. Hanya di langét manyang layang nari, di langét ka eu. Di langét manyang layang meunari, akhé jih suwi u donya. Walaupun geutanyoe lagak, carông, ganteng, kaya dan tari, tapi akhé lôb lam keureunda. Troh Teungku Baka geujak seumanoe geupeukafan geuseumbahyang, keumudian geucilok lam seupôt buta. Keuuek manok hai mi tanda ka suboh, geutanyoe beudôh pujoe Po Rabbana. Ikamoe nyoe hai aneuk miet ka tuha-tuha nyoe teuôt meuh ka leumoh, sang bak taeuhi lhée goe treuk teubiet geuntot, ka talôb dalam tanoh. Akhirul kalam, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.